Przybloki od wczoraj. To są te... No jak jeszcze pojechali do wczoraj Walda. też. A my czekali I na to jest wszystko do mnie. dla ciebie, no to ci smakują jak pierun. Siadaj. No ja, no Idź i se nie sięgnąć. smakują, ale... Panie Masy, już nie łaźcie tam, no bądźcie, zasiednijcie się normalnie i tego. Iwan taki też za- był gościnny, wiesz? No wiem, by mu zadzwonili. Ja, tak. Na wesel. Zwei Bier, meine guten. Das schmeckt nicht. Ja, siehst du? Co, smakowało? A widzisz. A, widać ci smakowało. Ja, Czekaj, ja ci zaraz dobre przyniosę. to było, dobre. Ja ci zaraz Nie, przyniosę. nie, Czekaj, to dobre. Wiesz, żeby to sam nie stoło, bo No, ale- potem się do nas zbiera tego widełki szkoda. Aha, Trzymaj no se tak, szkoda. dobrze, dobrze. Ja się może ogórka można, tak? Ja, ogóry, no a po co? Zaraz się sanowe. No dobrze. Tu z tego świniobicia mąż. Weź ze sobą. Co to ziemniaki. może? Rzymloki go No, No ja, dobrze. No. ziemniaki. A teraz Szkoda, żeście się na nią nie jedli. No kurde, my napiekli tych ziemniaków. Nie, tak to tam. my już to my Ale to- po drudze zjemy, wiesz, po drudze jeszcze. śląskie piwo. Endlich fertig mit dem! Fahren wir! Chodźcie chłopaki.